Azemmur aberkan. Ḥmed aberkan, azemmur aberkan. Ah. Tebrek-agi ɣli-d akk fell-aneɣ. Donc, azul fell-awen, donc, une bonne nouvelle, une bonne nouvelle, il y a un... Azul fell-awen, aytmaten, a tiyessetmatin. Une bonne nouvelle, aytmaten, il y a un tremblement de terre à Alger. Tura kan. Pour moi, c'est une bonne nouvelle, hein. Wagi ɣef kan axeṣṣar i la Kabylie. Il y a des Donc, un tremblement de terre à l'instant à Alger Centre. Friḥa Info. D afelleq, ah. Ad tbeccem tikiluḍin-nwen ass-agi. Wa Tebboune! Ya Cengriḥa! Ya Tebboune! Ata dadda-k Ferḥat! Tettraǧu deg-s aṭas. Neḥwaǧ yiwet n tdukli atta. Imerraɛiyen, wid imeḍuren. Ha? Dadda-k Ferḥat, ya Tebboune! Ya Tebboune! Xam iqewqawen. Ay zerriɛa. Donc, bonne fête, les femmes kabyles. Awen-d-sɛeddiɣ yiwet tmeṭṭut, tenna-d yiwen usefru yeɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ɛeslama-s i ufurgu, mbeɛd i d-yeflali. Yewwi-yaɣ-d tilulin ileḥḥun ɣef tlelli. Anṣuf ar taddart-nneɣ, deg lxir ad d-nettemlili. Am d-ifk Rebbi teɣzi n leɛmer, aḥudd aḥunu fell-am. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a yemma, tanemmirt-im, aḥudd aḥunu fell-am. D ḥaǧa, yeɛni, attention, diɣen, tani waqil i Tubiret diɣen, le tremblement de terre, ak qqaren, il est de 3,9 à l'échelle Richter, ata. Di Tubiret, ah, Tubiret diɣen, tella, ẓer ma d ṣṣeḥ, ah. Di Tubiret diɣen. Ilaq ad ɣ-d-awḍen lexbarat. Ad d-rnu yiwet lḥaǧa nniḍen, meskin l'ambassade d'Algérie à Kiev suspend ses activités. Meskin, meskin, il suspend ses activités. Mačči kan i d-yennan, ah? Allez. Les gens au grand cœur, s'il vous plaît, sauvez nos enfants et donnez Est arrivé tout seul au poste. Xeẓret ay atmaten, lgirra d acu i iḍerrun, aqcic d amecṭuḥ, yesɛa, yelḥa 1000 kilomètres bac yewweḍ-d ar Fransa. Slovaque. Un garçon de 11 ans, bien emmitouflé, un sourire sur son visage, avec un petit sac à dos, son passeport et un numéro de téléphone écrit sur sa main. On ne connaît même pas son prénom, mais on sait que sa mère l'a déposé dans un train, plus de 1000 kilomètres parcourus entre Zaporojie et la frontière slovaque. Ses parents ont dû rester en Ukraine pour s'occuper d'une mère handicapée. Je suis très reconnaissante qu'on ait sauvé la vie de mon enfant. Dans votre petit pays, il y a Voilà, acu d lgirra. Tagi d des gens au grand cœur. Deviendront jus et confiture. Awen-d-rnuɣ lḥaǧa nniḍen ay Iqbayliyen, imi tḥeqrem iman-nwen, teqqarem akk d acu ara nečč, d acu ara nečč, awen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa tesɛam-tt dinna, tesɛam-tt di tmurt taqbaylit, truḥem thuddem-tt akk, txedmem les murs, le parpaing, parce que tugadem les terroristes, tugadem inselmen, parce que lxuf-agi i k-yenna Lwennas iẓerreb ixxamen. Lxuf, à la place n ẓẓerb, ẓer acu nexdem. Neqleɛ akk ikermus, neqleɛ inijel, neqleɛ akk ayen, inijel d acu d-yettak, d tizwal. Akermus d acu d-yettak, d lkermus. Lkermus, wid i s-issnen, wid i t-iǧǧan, partout, même les Siciliens, neɣ les Corses, xeddmen akermus-agi, neɣ même di Lmerruk, xeddmen akermus, u ttenǧaḥen yes, il fait partie de l'économie n tmurt. Xaẓer, aytma. Les graines. Devenir l'or vert de l'Androy, le cactus. On se souvient de ces images terribles de femmes et d'enfants obligés de manger des feuilles de cactus bouillies pendant le kéré. Eh bien, le cactus pourrait aussi devenir une richesse, car on peut le transformer en jus, en confiture, en farine, en huile précieuse. Vous allez découvrir un projet qui pourrait changer la vie de centaines de paysans. C'est une région située à l'extrême sud de Madagascar. Lavanona, village de sable en bord de mer. Derrière la carte postale, la population vit ici dans une extrême pauvreté, avec comme seule ressource le produit de la pêche. À l'intérieur des terres règne le cactus. Ce n'est pas pour rien qu'on appelle cette région, l'Androy, le pays des épines. Bertrand Reverdy, un entrepreneur longtemps actif à La Réunion dans le domaine du recyclage, a créé la société Orga Earth afin de valoriser cette inépuisable ressource à travers le projet Cactus for Life. Les fruits de cactus deviendront jus et confiture. Les graines serviront à produire une huile précieuse très recherchée pour les soins du corps et du visage. À maturité des fruits, nous dépulpons les fruits, nous retirons les pépins, et ces pépins vont être pressés à froid, comme une huile d'olive, pour faire une des huiles les plus rares et précieuses, qui est l'huile d'opuntia sauvage. Le cactus utilisé pour produire l'huile est le raketamena, une peste végétale aux fruits amers que les populations consomment seulement en période de kéré, de famine. Adrien, un ingénieur agronome formé à La Réunion, prépare la première récolte avec les paysans recrutés. Ur cukkteɣ ara inselmen-agi, i d-yeqqar wagi vive l'islam, inselmen-agi ad k-sḥefḍen ayagi i d-qqaren akka lkuffar. Tineslemt-agi-inek, a wagi d-iketben akka vive l'islam, a sidi, vive yemma-t yemma-k, a yir zerriɛa. Lislam-agi yesḥefḍ-ak yiwet lḥaǧa, ad k-yerr d les terroristes. Tineslemt-agi tetbeɛem ay Iqbayliyen, leǧwameɛ-agi wen bnan, 7531 mosquées en Kabylie, bnan-awen-ten bac i azekka ad ken-skanen s uḍad leǧnas kamel. Xaṭer tura amek, acu la stratégie sɛan wigi? Ad xeddmen les coups, amek i s-qqaren, ad sṭerḍiqen iman-nsen deg winat, ad ttawin akk iɛerbuben-nsen akken ad xedmen, ad zellun, ad neqqen, bac akkenni ad ɣ-wehhin s uḍad nekni, akk leǧnas akk ad ɣ-ttwalin, nekni d les terroristes, sɛan lḥeqq. 7500 mosquées ur t-tesɛi ara l'Arabie Saoudite. Donc d nekni d les terroristes, ccah deg-neɣ, newwi-t-id s ifassen-nneɣ, ad teẓrem d acu ken-yettraǧun, mi s lislam-agi-nwen, ihi vive l'islam. Ad twaliḍ tremblement de terre-agi, a yiwen ccmata, ad twaliḍ tura d acu d lislam-agi-inek, ma yezmer ad t-iqerreɛ lislam-agi-inek. Yaxi, normalement, d inselmen kunwi, ilaq ur yettili tremblement de terre, ur tettaḍnem ara, ad tgerrzem, les hélicoptères ad ttafgen, a sidi, ad tilim tettaḍsam, tferḥem, kunwi, lislam-agi, d taxerḍa, lmizirya, lḥif, ddin n Ṛebbi Muḥemmed, isusfan, aldayen, imeṭṭawen, lxuf. D acu d-yewwi lislam-agi-nwen? Wagi, meḥsub, c'est une réponse i weɣyul-agi kan. dans la région. Sperdiɣ ara lweqt-iw, sperdiɣ ara lweqt-iw s yinahen am wigi, s ccmayt am wigi. Acu akken i bɣiɣ ad d-rnuɣ tura? Ad k-d-fkeɣ lislam-ik, lislam-ik ad teẓreḍ belli vous êtes violents, vous êtes des cons. Kra n win yesɛan tineslemt deg uqerruy-is, c'est un terroriste. Donc, a Leqbayel, retirez-vous de ça. ولا دعست عليهم من، دعست عليهم كندرة، دعست عليهم انت. لا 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 لا، مش انا. لا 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 لا، انت رحت تهجمت عليهم. العرب لا يستطيعون أن يحموا الدين، واللي حمى الدين والقرآن والإسلام ليس العرب وليس العروبة. كفرت ورب الكعبة. طول بالك. كفرت على الآخر. كفرت. أنت لا تفهم الدين. كفرت ورب الكعبة يا رجل. إنا نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. قرآنا عربيا. الله اللي نزل الذكر والله اللي حافظه، مش أمثالك. لا، أمثالك أنت. مش أمثالك. الله اللي حافظه. أمثالك أنت. اقعد. لا، أنت تلعب. أنا مش فاضي. أستاذ زياد، أستاذ زياد، أستاذ زياد. طيب، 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 طيب. لا تغلط. طيب، طيب. لا تغلط. طيب، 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 طيب. حمى الدين الله. غصب عنك وعن عروبتك. إنا أنزلنا. بترد. طيب، بترد، بترد. والله أستاذ زياد، أستاذ زياد. أنت الناس العروبة أنت؟ أستاذ زياد. أنا عربي. أنت إنسان مارق. طيب، أنت اللي مارق. طيب، والله، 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 أستاذ زياد. لا تتكلم بالعربية. أنت مارق. طيب، طيب. أنت مارق. طيب، طيب، طيب. أنت مصري. Tagi d tineslemt. Tagi d tineslemt. Fkiɣ-awen-tt. Rniɣ-awen-tt. Ay ar zerriɛa, ma d tagi d tineslemt. Ad teqqareḍ vive l'islam. Wagi d lislam ad tebɛeɣ nekkini. Wagi mi teqqareḍ lislam ad t-tebɛeɣ. Ḥerq ddin Ṛebbi-inek. Ay ar zerriɛa. Ruḥ tura tineslemt-agi ad k-tsellek ihi, tremblement de terre-agi. Ad ig Ṛebbi ad d-ɣlin akk yexxamen-nni swayes tettamnem akken ay inselmen. Ad teẓrem imir d acu. Alors, sɛiɣ yiwet lḥaǧa diɣ, une bonne nouvelle. Donc, Malika Domran, Malika Domran, c'est une chanteuse. Ad tɣenni ussan-agi. Ur ẓriɣ ara melmi, ur sɛiɣ ara ayen dagi melmi, mais Malika Domran, ur tt-nettu ara. C'est une femme diɣen, takit, ilaq ad d-nettmekti. Tanemmirt-nkent, tanemmirt a tlawin tiqbayliyin, mazal-aɣ d Imaziɣen, tanemmirt, tanemmirt, ḥuddu ḥunu fell-akent. Alors, acu tura nxedem nniḍen? Nekkini ay atmaten, sani cubaɣ iman-iw. Ur cubaɣ ara iman-iw ar uqbayli. Ur cubaɣ ara iman-iw, je représente personne. Nekkini d wa. Moi, je suis celui-là. Nekkini d Ḥmed Aɣyul. Ça va? Je suis l'animal le plus généreux sur terre. Je prête mon nom à tout le monde. Anwa ur nessin ara Ḥmed Aberkan? Anwa ur nessin ara Aɣyul? Kif kif-iyi, nekk d aɣyul. Ça va? L'essentiel, xdem akken i k-yeɛǧeb. De toute façon, yif-ik weɣyul. Ma tebɛeḍ tineslemt, yif-ik weɣyul. Ma telliḍ d aqbayli, tzemreḍ ad tkesbeḍ aɣyul, wa tiliḍ d weɣyul, wa trekbeḍ aɣyul. Mais ma telliḍ d ineslem, keččini yif-ik weɣyul. Parce que aɣyul, jamais ad yefk, amek i s-qqaren akken, i bab-is déjà, ad k-yeɛqel, anda truḥeḍ ad k-yeɛqel. Xaṭer tella yiwet teqsiṭ akken ahat ur tessinem ara, yella yiwen yesɛa aɣyul. Yesɛa aɣyul, iṛebba-t bien, yeɛni, ttemsefhamen, ad iruḥ ar tala ad d-yagem yis, ad d-yawi ssiman, ad d-yawi, yettak-as-d lmakla, yettak-as kullec. Ukren-as-t. Ukren-as-t. Mbeɛd yiwwas, yettnadi, yettnadi, nnan-as waqila aɣyul-ik atan ar flan, deg uxxam n flan, deg yiwet taddart nniḍen. Iruḥ ar dinna. Iruḥ ar winna, yenna-as a weddi, d aɣyul-iw wagi. Ah, yenna-as jamais, ḥeqqa d aɣyul-ik. C'est inu. Yenna-as d'accord. Ad tewweḍ l'affaire à la justice. Lweqt-nni, les juges d Iṛumyen. D Iṛumyen, d Iqbayliyen, fehmen, mačči d Iɛerbuben-agi. Tzemreḍ même pas déposer plainte, ukren-ak aɣyul, ad k-ttawin, ad k-ttarran, ma teɛyiḍ. Zemren ad k-ččen akk iṣurdiyen-ik, lḥeqq s wacu ad d-taɣeḍ aɣyul, ruḥ aɣ-d xir wayeḍ, wala ad teṭṭfeḍ l'avocat, ad tazzaleḍ ɣer la justice, ad tafeḍ ifurguyen, wissen ma tafeḍ abrid, wissen ma tafeḍ ara, reporté, ayen. Donc, acu sen-d-yenna le juge-nni? Yenna-yas, ok, d'accord. Anda yella uɣyul? Yenna-yas, atan deg uxxam-iw. Yenna-yas le juge-nni, yallah, lḥu. Ruḥen. Wwḍen s axxam n winna. S axxam n winna akkenni. Yenna-yas, ad nwali aɣyul-agi uɣur ad d-iruḥ. Ibedden i tlata akkagi, isawel-as win i uɣyul-is, netta yesɛa isem amek i s-yessawal. Isawel-as, iruḥ-d ar ɣur-s. Yenna-yas, twalaḍ ay argaz lɛali belli wagi d aɣyul-iw. Dɣa tefra temsalt, yewwi-d aɣyul-is. Aɣyul déjà yettɛeqqal, xaṭer acuɣer i d-nniɣ awal-agi? Parce qu'il y a beaucoup de gens déjà ur s-fkin ara lqima i uɣyul. Aɣyul rran-t ẓra d acu-t. Nekkini, ben, je suis un âne de la Kabylie et je suis fier d'être un âne. Donc, c'est une réponse i kra n werbaɛ. C'est une réponse i kra n werbaɛ. Ccah yehwa-yi nekk d aɣyul. Tettalasem-iyi? Yettalaseḍ-iyi. Ad iliɣ akken i yi-yeɛǧeb. À part baba d yemma, ur tettalaseḍ ara amek yebɣa ad iliɣ. Mais l'essentiel, je te représente pas. De toute façon, ur trekkbeḍ ara ɣef weɛrur-iw. Wellah ma ttafgeḍ. Tiqqar llant. Ssneɣ ad zneqreɣ, ẓriɣ. Mi ara zneqreɣ, ad k-wteɣ, uglan-ik ad d-ɣlin ar lqaɛa. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ẓriɣ belli ahat nqeṣṣer-d akka ciṭuḥ kan daya.